Ma ma è SVC! Sì, loro! Sì, iniziate con l'evasione! Due Predator! Ma dai, ma sono pure delle pizze, dai, fanno pena! Anche se mi asciugano, però... Nooo, che nissi... Codo? Prende l'altra Zip, Raid, va presa! Prende l'altra Zip! Madonna, Codo! Codo! È giù, è giù! Senti l'acqua! Immagino che ora non sia più il leader uccisione! Zilto! Fatti il... ehm... Ma spesso! C'è un'altra Zip! No, no, no! No! Non me lo finisce? Si è restato... Profito! Per te! Ma è uno! Ma perché? Vai, vai, vai! Ora l'ha visto se lo finisce! Ora l'ha visto! No, solo una battery! Codo! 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 Soprattutto! C'è tutta la roba di questo Ok, perfetto, restami No, non so se non te la puoi prendere Perché? Eh, guarda dove No, no, vabbè, forse ce la faccio correndo Oddio, no, fa un botto male Oh, però